wawazifumu lero ndabwera nkhani yokhudzana ndi mtsikana uyu ndi cholinga choti ana ambiri mutengere phunziro mu nkhani imeneyi. Mtsikana ameneyu anabadwa mu banja labwino, china chilichonse chinali bwino. Mayi ake ndi bambo ake banja lawo linali labwino kwambiri, koma iye atangobadwa bambo ake adasintha khalidwe, adayamba kuwamenya akazi awo akhala akupirira ndiye bambo uja ataona kuti mayi uja sakusuntha, zotsatira zake bambo uja anathawa pakhomo paja. Mayi aja adapitiriza kusamala mwana wawo mpaka na mwana wawo uja adamaliza school form 4. Ndakudikira kuti azipita ku college, bambo ake aja adaonekera ndi kankhope kachikondi, adayamba kumuwuza mwana uja, ine ndine bambo ako ndimafuna ntamuthandiza, koma mayi yako samandilola. Anagwira foni, ankagwira zovala, tsiku lina lililonse ankamuyimbira foni kumayimbira mwana wawo. Ndi mwana uja adapoyira ndi chikondi cha bambo ake, chifukwa choti bambo ake aja ankamuwuza zoyipa zokhudzana ndi mayi ake. Zotsatira zake ankaona ngati mayi ake ndi oyipa. Bambo ake aja akhalabe akumuthandiza mwana uja mwakabisalira, mayi ake sakudziwa. Tsiku lina anamuwuza mwana uja, uziwa chani, tipite ku court tikatsegule mulandu against mayi ako. Ndipo mwana uja adavomera, adapita ku court anakatsegula mulandu kokambidwa. Jaji anamfunsa mwanayo, iwe taruze panopa uli ndi zaka 18 ufuna uzikhala ndi ndani? Mwana uja anasankha bambo ake, adawataya mayi ake, adayiwala chikondi cha mayi. Zotsatira zake bambo uja anamtenga mwana uja adayamba kukhala naye limodzi. Akakhala naye limodzi anampanga introduce mwana uja ku adayamba kusuta madzi. Ndi tsiku lina mayi ake akusesa adalandira foni yochoka ku chipatala kuti kuno kuti ndi mwana, ndipo mwanayo akunena kuti inuyo ndinu mayi yake. Chonde thamangani bwerani muzamuone mwanayo chifukwa choti mwanayo sali bwino. Atapita kuchipatala kuja mayi aja sanazindikire mwana wawo, anasinthiratu. Mungathe kuona pa picture apa before and after. Amene ndi mtsikanayo. Atamfunsa mwana uja, bambo ako ali kuti? Mwana uja ananena kuti bambo anga sindikudziwa kuti ali kuti, anandisiya kalekale. Zotsatira zake mayi ake aja anamtenga mwanayo kupita naye ku nyumba. Apapa ndi mmene alili. Ndiyenda bwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ana ambiri mutengerepo phunziro. Chikondi cha mayi simungafananize ndi cha bambo. Chikondi cha mayi ndi cha original, ndipo mayi wina aliyense amafunira ana ake tsogolo lowala. Bambo angathe kukuyiwalani, koma mayi anu sangakuyiwaleni. Kaya iwe ndi wamisala, mayi amakunyadira, amakutchula ndiwe mwana wanga. Koma bambo ako angathe kukukana pofuna kupanga impress kamtsikana kena kake. Bambo ako angathe kukana banja lawo pofuna kupanga impress ka side chick. Zimachitika zimenezi, koma mayi sangakukane. Ndi pamene mudzadziwe zoti chikondi cha mayi ndi champhamvu. Azibambo ambiri anabereka ana ndipo sawadziwa anawo. Anabereka muliyenda sawadziwa anawo, koma mayi sangayiwale mwana wake. Ndi zosatheka takhala tikuona azibambo akumana ndi anawo atakula, ndipo anawo samadziwa zoti ndi awo. Zikuchitika zimenezi, taziona zimenezi, koma mayi sangayiwale mwana wake.